Dentro de los métodos para hacer dormir, uno de los que más gusta es que nos cuenten cuentos. Hoy, en el día 23 y 24, recomendando libros y cuentos infantiles, Ronquidos de Mitchell Roset y Jonathan Langley y El más poderoso de Keiko Sasa. Colección Buenas noches de Grupo Editorial Norma. El más poderoso es un cuento donde un oso, un elefante y un león hacen pruebas para saber y decir cuál de ellos tres es el más poderoso. Pero aparece un cuarto personaje que ni te imaginas, que termina siendo aún más poderoso que ellos tres. Por otro lado, Ronquidos es un libro en donde todos los animales de una granja están listos para dormir, cuando de pronto uno de ellos comienza a roncar y no deja dormir a nadie. Recomiendo estos libros de la colección Buenas noches porque son libros que, además de tener muy lindas imágenes, tienen la letra amplia y hay distintos cuentos que nos invitan a reflexionar, a pensar, a entretenernos, a pasar un buen momento antes de dormir. Ya sabes, si te gusta este contenido,